Afrika Tshipembe ndi ḽiṅwe ḽa mashango ane vhulwadze ha lufhia ho ḓiṋea maanḓa. Vhulwadze ha TB ndi vhuṅwe ha malwadze ane a vhanga dzimpfu ho katelwa HIV na AIDS na coronavirus. Vhulwadze uvhu vhu kha ḓi vha khaedu kha ḽino naho hu tshi lafhea arali mulwadze a tshi khou tevhedza kushumisele kwa mishonga ya dzilafho. Vunḓu ḽa Limpopo ḽo elelwa ḓuvha ḽa ḽifhasi iḽi fhaḽa Elim kha masipala wa Makhado. Muhasho wa mutakalo vunḓuni ḽa Limpopo uri vhupo uhu hu na mbalo i re nṱha ya vhalwadze vhane vha khou kavhiwa nga lufhia na mbalo i re fhasi ya vhane a vha khou fhola hu tshi vhambedzwa na kha vhuṅwe vhupo vunḓuni. U ni ilafha no farwa nga vhulwadze ha lufhia zwi nkhostela masheleni ane a swika 1500 mara kharali na sa nwa philisi hedziḽa dzanu 6 months na dzi fhedza ni developa hezwiḽa zwine ra ri ndi dzi TB yo goḓombelaho kana lufhia lwo goḓombelaho. Holo lufhia lu ita uri zwi nkhostele masheleni o no fhira 112,500 kha inwi ni muthu muthihi. Zwino zwi khou amba uri kha havha vhathu vha 412 ri kha ḓi ḓo spenda masheleni a no fhira 48 million u tou vha treater lufhia. Vha tshiimiswa tshi lwelaho pfanelo dza mutakalo kana Treatment Action Campaign vha khou ita khuwelelo kha muvhuso uri u rwele ṱari vhulwadze ha lufhia sa vhune ha vha ha shishi. If our government is able to bail out SOEs, we are calling upon our government to bail out the public healthcare system of our country so that we can be able to save the lives of about 42 million public healthcare users. Mutsedzhi wa Ḓuvha ḽa Ḽifhasi ḽa Lufhia ḽa ṋaṅwaha ndi wa uri Invest in Action to End TB Now, zwine zwa amba uri u ita nyito kha u fhelisa vhulwadze ha TB zwino. Muimeleli ane a anḓadza mulaedza nga ha vhulwadze ha lufhia u khou ita khuwelelo kha vhathu uri vha itwe ndingo na u vhona uri vha khou tevhedza kushumisele kwa dzilafho. Molaetša o nka fago batho goba ke nka ba hlohleletšang ke gore ge ba kopana le dika tša TB ba swane le nna ka ge ke ile ka se dire phošo godimo ga mmele wa ka, ke ile ka tšea treatment ya ka tekano ya kgwedi tše 6 ka dinwa ka fola. Le bona ke rata gore ge ba kopana le bolwetši bjoo se ka ba dira phošo, ba leke gore ba latele go ya le ka mokgwa o le gore ba hlahliwa ka gona um ka thokong ya bolwetši bja TB, ka re bolwetši bja TB bo a fola. Vha Dzangano ḽa Mutakalo ḽa Ḽifhasi vha ri vhulwadze ha lufhia vhu kha ḓi vha vhuṅwe ha vhulwadze vhuhulwane hune ha pfukela hu vhulayaho ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe.